ini nilitum dong muka press club ahin pen asi herang kia mai pedunang kok alam thi bangalalo non malom isi audio clips ke viral tetap thak alam thi bangke yem kambura killing alang li hin pen herang kia to fan kiputot pen karbok thap labang so lam thi puthak nilitum sampai charge long si ning tupik lo tema alang li hin pen kipudam la son halo media tum han ke teroris atuma sonsi non cyclone bomb labang so puthak kini je pon to ko posini tum ning tupik lo alang li tainut four pillar of Indian constitution labang so alam yang si kichinia bang phuklote laboson ning je jide nang ye pon lo ate nitum herang kiang bong same anu tin si chok pet po chini pet po quality jat pet po lapu kali same lasong bong pen komane jong si ake chok chia phan komane ake chok chia phan jong si nang li jong tung pulo tang te nang li jong vet nang ji ba jong dak nang ji nang li nu ta bang pu komane bang pu na aphan nang li kipu ji kang tung ta hai mene pen ang ton apherang kia tum phan nang li lapu son ki ning ji jide nang ya pulo asini tum bang so thang ning duk lo asin yason nili tuma hin pen nali phan isi kipugang tumang lalo herang kia tuman ke teroris ason lu punang li kunat pen sinang kijong dam besila bang solam ti kiningi ma tasang so puthak ni tuman ang thik nampak lang ning pusi nili tum dong muka press club hin beta ni tum kihang pon padujo asinang lin pen feder dipin melang so alam clark ni tum hanang tipu punang si ning kipang lo padimang lalo non nang li lam ni chok chidet lo aposi nili tum nang li kitu dun bom mate nang li yemang hoi kang ni dun bom la council hum phanta nili tum ki pon rapya ji la poson gi tum la bang ni tum chokchi son dak thaksi nang li ta inu bai ni phan ki pu kang tum ma joi ni tai mini pen ang ton pherang ke phan ki ni je pon ke chokchi usi ni tum hin pen ni je pon iklo halo apen ahlo nang li atum yelom lam klar ta me nang li chipilo kon sa me la solam klar ka chipi ke ni tum asap na ta tum ninga sama bidat ate nang li rong ro ju ya son thak thak sin nang li lam klar ke chipi son sin ni tum thek kon long Karbiang long autonomous council long iem kikitang batai pho therok kikitang tum ta dolo ta boy fis tame lapuson nilitum pherangkie tum phan nangke lang plot nangki pusit lapuson itu chajulong le pin lang lapen thekdam long le lang ta boy fis tame nangli non het jong ai emang hoi kangni dum pen nilitum pherangkie phan nangke lang plot nangke pin rem tabang soja kong nang li kunat pen si kecelong langdami lapen Karbiang Autonomous Council CM akai Dr. Tuliram Ronghang alang li ningkan sirket CM duetlo tabon sitame alang li nilitum pherangke bhanda nang ching homtik kisung ke boylong same alang li nang rabdun lapen Karbiang lo nang li EM aku ke longdun lapen nang li ke claim ke herangke tumphan kelang rem ki pusit rata phan nang li kanghon kontek the lapuson aokat dur tong nang li chibibel kuma lasi nang li han tuning rig lo lapuson kewang jiar ni tame lanon e boy boy gul det lo aposi kewang jiar ni nang li cepak keng konten uthot Karbiang long apherangke aphan man pipon po kusi nilitum Dokmoga Press Club ahin pen tuning rekom lo kardong lapen nilitum Dokmoga Press Club ahin pen nangli iem akehai nangli lamklar ka chipia putha ka bang nilitum ning masing samse ning duk cepak lang lo athe nangli inut Karbiang Autonomous Council long iem ang hoi kangi abang pulutang te lapuson kalidet nangji athe nang li kedam tang same lamklar ka chipi do ta hai po bon si tame la so puthak long lamklar ka chipi ba ni tum ning masing samse nang li rong rogi jui ason si nang li kanengje aposi nilituma hin pen nang li phan tuning rig lo nang li puthot labang so ok adur chelar pen nilitum
kacini dam ateng polotangte nangli ake chokchet hetam ate karbiang long along apherang ke doan phan nangli kelang plot lapen nangli pusit nangli ke chokchet he piglo aposi nangli cikubir wek nangji lapen nangli thekanengji do media nangni media ador karawe la solam the ipudam ko nat pensi nangli labang so jakong ke chilong ma lapen nangli the ki pudam thudo media pulotangte nili jongjung seng da ji ko nangli kanengje do tangte nangli jongjung yong si media seng ko pis tame nangli phan kai kiamat nangke rovel ji pu bangke pherangke tum bangke thekte nangli jong si ke chop do pulotangte hala so hutsi nangli phan nangro choji lapen radatung jong si kero nangji do bolong si pherangke tum bangke ruun choji lasi ke chok che long bangke nangli phan kai ki matke nangro re aposi nangli lahai alam nangli pok nangli ningak long pen chimat ha pen uthot labang so alam the puthak lardak pen kalbiang long apherangke doan phan nangli ke chok che chikubil pen aning pang sam thuneng businili labang so chatai pen nangli phan jong ponik dak lo